Neke ta nang online kevangsi kachonghong chini, nang ke message ta nang reply ple. Anta ne nangphan message nangpiver. Ajak dingpiklo nangphan nangchetongte. Nangphan nephong nangchetong tungpik an sita un-e. Aphrang ke kaiketa nang nangpuver online vangnon pu. Nelong lam nangchingki ning hang ode. Sita non malom ke lam ta nangchingki pameme nang. Message le ne nangpi sitame nang reply dero. Ajo ta apor dopikpik nang online kedo. Sita ne nangpulote nang ke nangning thihak titi. Non ke nephan nangnelo bon de. Lasi nang ne pen kahelo kedamji aphansi mathalo bon. Arjutha nang nelong kedo ning hanghete ahok alam nangchethan dak tame. Thang alam ave pen nephan neduk nepi arat ri.